Pertempuran untuk Volchansk dari sudut pandang drone, kelompok pasukan utara Rusia sementara menyerbu pusat kota Volsang wilayah Kharkov, Ukraina. Pasukan Rusia mendapatkan pijakan di pabrik pengolahan daging dan jalan-jalan pertama di bagian utara kota. Pejuang kita sudah memasuki jalan Gatishchi, demikian dilansir akun Telegram Grup Udara Rusia, tanggal 13 Mei malam. Tentara Kelompok Utara, Juva memotong jalur pelarian pasukan Ukraina dari Volchansk. Di arah Kharkov, jembatan lain yang melintasi sungai Volchia dihancurkan, di mana membuat para personel Ukraina kesulitan memindahkan personel cadangan mereka ke kota Volchansk atau bahkan tak bisa melarikan diri dari pusat kota. Pasukan Rusia terus bergerak maju dilaporkan merebut seluruh Liboke dekat Waduk Travianske di wilayah Kharkov Utara, dengan pasukan Rusia sekarang kemungkinan berada kurang dari 14 mil atau 22,5 km dari Kharkov. Lebih dari 30.000 tentara Rusia melancarkan serangan ke Oblast Kharkiv, kata Sekretaris Dewan Keamanan dan Pertahanan Nasional Ukraina Oleksandr Litvinenko dalam wawancara dengan AFP yang diterbitkan 13 Mei. Pasukan Rusia melancarkan gelombang serangan baru pada 10 Mei, terutama berfokus pada pemukiman perbatasan di Oblast Kharkiv. Staf Umum Ukraina mengatakan pada 13 Mei bahwa Rusia memiliki keberhasilan taktis dalam perjuangan untuk Vovchansk, sebuah kota di utara Oblast Kharkiv. Pertempuran perkotaan sedang berlangsung di pinggiran utara kota, kata Gubernur Oleksandr Hubov. Menurut laporan mereka, militer siap menghalau serangan itu, mereka berjuang keras. Namun jumlah orang Rusia cukup banyak, kata Litvinenko. Secara total, Rusia mengerahkan sekitar 50.000 tentara di perbatasan dengan Oblast Kharkiv sebelum serangannya, katanya. Saat ini tidak ada ancaman serangan terhadap kota Kharkiv, Litvinenko menambahkan, menggemakan pernyataan pemerintah setempat sebelumnya. Pasukan Rusia gagal merebut Kharkiv pada minggu-minggu pertama invasi besar-besaran meskipun faktanya kota tersebut terletak kurang dari 30 km dari perbatasan Rusia. Rusia membutuhkan waktu bertahun-tahun untuk menduduki Kharkiv, kata Oleksandr Pivnenko, Komandan Garda Nasional Ukraina, di tengah ancaman serangan baru. Sebanyak 7.023 warga sipil di Oblast Kharkiv telah dievakuasi dari rumah mereka di tengah pertempuran sengit di wilayah tersebut, Shnyehubov melaporkan pada 14 Mei. Angkatan Bersenjata Ukraina 14 Mei melansir 148 kontak senjata terjadi di berbagai titik di garis depan dalam 24 jam terakhir. Di arah Kharkiv, pasukan pertahanan Ukraina menghalau 13 serangan Ukraina di arah Novatovolsanka, Federasi Rusia, Vovchansk, Shebekino, Federasi Rusia, Vovchansk, Gatishche, Vovchansk, Murom, Staritsa, Strelecha, Liboke, Pilna, Liboke, Lipsi. Pasukan darat Ukraina sedang menyisir bangunan perkotaan di pemukiman Vovchansk. Kontak senjata terus berlanjut, situasi terkendali. Kerugian personel Rusia sebanyak 164 orang dan 25 peralatan. Di arah Kupiansk, Ukraina menghalau 22 serangan musuh di arah Limanversk, Shinkivka, Vilshanka, Shinkivka, Krokhmalny, Brestov, Kolomichiha, Stelmachivka, Kovalivka, Novoyehorivka, Ploshanka, Makiivka. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 Mei melansir militer Rusia total kehilangan 485.430 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.400 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 7.496 tank, 14.460 kendaraan tempur lapis baja, 16.907 kendaraan dan tangki bahan bakar, 12.515 sistem artileri, 1.070 sistem peluncuran roket ganda, 798 sistem pertahanan udara, 351 pesawat terbang, 325 helikopter,
9.985 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Перше, доповіді головкома та міністра оборони щодо ситуації на всіх напрямках, де найбільш зараз гаряче. Харківщина. Тривають наші контрударні дії. Напрямок посилено, зокрема Вовчанськ та загалом прикордонні райони. Бригадний генерал Михайло Драпатий за цей напрямок відповідає безпосередньо на місці. Йому надаються необхідні засоби ураження, необхідні сили. Зараз все більше стає наших результатів. Ми знищуємо піхоту окупанта і техніку. Дякую нашим воїнам, які чітко діють за наказами, зберігають позиції, роблять все, щоб стабілізувати ситуацію. Водночас ми розуміємо, як діє ворог і бачимо задум на відтягування наших сил. Звичайно, Донецькі напрямки не залишаємо без необхідної підтримки, забезпечення, а саме Краматорський напрямок, Покровський. Незмінна увага Куп'янському напрямку. Ми фіксуємо також ворожу активність проти Сумщини і Чернігівщини, диверсійні групи, обстріл. Ми відповідаємо вогнем, як і належить. Наше завдання абсолютно зрозуміле – зірвати російську спробу розширити війну. Виконання цього завдання залежить буквально від кожного, хто зараз на позиціях. Від Чернігова до Вовчанська, від Харкова до Донеччини. Для окупанта не має бути жодного безпечного місця на українській землі і у нашому небі. Дякуємо сьогодні за збитий російський Су-25 на Донеччині. Хлопці зі 110-ї окремої механізованої бригади. Молодці хлопці. І також я вдячний усім представникам нашої обласної влади, прифронтових регіонах, у прикордонні та місцевим громадам, працівникам Національної поліції України, які допомагають, забезпечують евакуацію людей, підтримку в умовах постійних російських ударів. Максимум потрібно зробити, щоб саме окупант втрачав, а не ми, не українці. Друге, наша міжнародна робота була розмова з прем'єр-міністром Швеції. Я поінформував про ситуацію на фронті зараз, про російські спроби жорсткіше тиснути на Україну. Обговорили деталі нового оборонного пакету від Швеції, можливості розширити нашу співпрацю. Зокрема, фінансування виробництва зброї. Цей проєкт в Україні і спільні проєкти. Швеція може суттєво допомогти, також інвестуючи в цю спільну виробничу роботу. Так само і Люксембург. В розмові з прем'єр-міністром Люксембургу сьогодні торкнулись всіх цих можливостей виробляти більше зброї. Дякую партнерам за розуміння наших потреб і наших перспектив, спільних перспектив. Звичайно, запросив обох лідерів Швеції та Люксембургу взяти участь в глобальному саміті миру, який ми готуємо на червень. Вдячний за згоду. Плюс Канада. Щойно поговорив з прем'єр-міністром Канади. Дві теми – оборонна підтримка, особливо це стосується броньованої техніки та артилерії. Працюємо щодо розширення по цьому напрямку. Ну і сьогодні Джастін, пан прем'єр-міністр, мені підтвердив участь в саміті миру. Дякую, Джастін. Завтра не менш активний день для роботи з партнерами. Це спільне завдання для української сміливості та для оперативності партнерів. Пакети допомоги, які працюють, це реалізовані, доставлені пакети, це зброя, яка у наших воїнів в руках, і забезпечуємо наші результати. Українські результати – те, що потрібно всім нам, і те, що обов'язково буде. Дякую усім, хто з Україною, слава усім, хто б'ється, хто працює за Pertempuran jalanan dimulai di kota Volchansk, Kharkiv, Ukraina.
Kota Volsang diambang direbut pasukan Rusia. Media lokal melaporkan tentara Rusia memasuki Volchansk. Beberapa unit angkatan bersenjata Ukraina dilaporkan melarikan diri. Angkatan bersenjata Rusia maju dengan puluhan unit peralatan. Dalam perjalanan, sekitar 20 orang menyerah dan menyelamatkan nyawanya. Tentara Rusia merekam pesan video dari pemukiman yang direbut, Gatizche di wilayah Kharkov, sebelum Volchansk. Musuh melarikan diri tanpa memberikan perlawanan. Tunggu Volchansk, kata salah seorang prajurit Rusia di video. Pantauan udara, Volchansk, tertutup asap, seperti yang terlihat oleh drone dari grup utara. 12 pemukiman berada di bawah kendali Angkatan Darat Rusia di utara wilayah Kharkov, Strelechia, Krasnoye, Morokhovets, Oleinikovo, Pailnaya, Borisovka, Gluboko, Zelenu, Ogetsovo, Gatizche, Pletenevka dan Tikoe selama 3 hari pertama serangan ke Kharkov. Pertempuran sengit berlangsung di Liptsi, Volchansk, Zibino, Staritsa, Lukyansi, Volchansky Hutora dan Bugrovatka. Kelompok pasukan utara Rusia melancarkan serangan terhadap personel dan perangkat keras Brigade Pertahanan Teritorial ke-125 Ukraina dekat Volchansk, Neskufnoye, Liptsi, dan Veseloye, wilayah Kharkov. Selain itu, 5 serangan balik kelompok penyerang AFU berhasil dipukul mundur di dekat Glubokoye dan Tikoye, wilayah Kharkov. Kerugian musuh mencapai 250 tentara Ukraina, 2 tank, 2 kendaraan tempur lapis baja, dan 17 kendaraan bermotor. Perang kontra baterai, pasukan Rusia menyerang 1 howitzer Mesta B-152 mm, 1 sistem artileri self-propelled Gvozdika 122 mm, 1 howitzer D-30122 mm, sistem anti-pesawat Buk M1 dan STRELA-10 serta 4 peluncur MLRS, termasuk Uragan, Vampire buatan Ceko, dan Raksa 12 buatan Kroasia. Итак, сегодня уже 11 мая, первый день штурма прошел. Ребята проявили волю и сдались лично в плен.